Majo, izvoli. Hvala puno, evo sada su naglo svi utihnuli, ali do prije... Željko Musa, Željko Musa. Što je ovo? Zabija je zadnji gol. Zadnji gol. Svi zastave zbog tebe. Željko Musa, Željko Musa. Kome ovako pjevao? Evo, čast jednom čovjeku nego tebi. Željko Musa, Željko Musa. Zabio je zadnji gol. Evo, stvarno crvenim se. Šta da kažem, ne znam. Željko Musa, Željko Musa. Bolje da nađete nekog drugog za ovaj razgovor, jer ja nisam Vi ste čovjek kojem skandirao ime i prezime ovdje, pa onda je red da vas nešto pitam. Evo. Mislim da je to više neka zezancija nego... Ne. Željko Musa, Željko Musa. A neugodno mi je stvarno, za crveniću se, nemojte. Stvarno, evo, baš sam se zasramio. Čitala sam baš neki dan jednu vašu izjavu kada ste rekli da je hrvatski narod ovako pomalo lud, pomalo luckast, da je to cijelo europsko prvenstvo bilo malo ludo i luckasto i vi i evo sad nakon svega srebro oko vrata. Danas, dan nakon, to je iznimno veliki sportski uspjeh. Željko Musa, Željko Musa. Viš da ti je pomalo. Svi se zave zbog tebe. Željko Musa, Željko Musa. Dobro, vi ste luđaci i gotovo. Oni su luđaci. Šta da još glasnije? To su veliki luđaci i gotovo. Ja ne želim više imati posla s njima. To je strašno. Šta mi rade zadnjih 2 dana, to je strašno. Gotovo, evo ga. I fratar se javio. Možemo evo i Zlatka Horvata pitat malo par dojmova. Ako neće sad opet početi skandirati vaše ime, evo dan nakon Repka ide na doček sa srebrom oko vrata. Molim? Ja kažem Repka ide na doček sa srebrom oko vrata. Pa šta drugo reći nego svaka čast svim dečkima ovima, stvarno je bilo predivno. Ovo cijeli... Šta? Evo, luđaci, šta je ovo, luđaci? Nema, sjajni dečki, sjajno sve, sjajna publika. Nevjerovatno što je bilo ovih 2 tjedna, koliko već, i više od 2 tjedna u stvari. I Graz, i Beč, i Štokholm, predivno je nama bilo, velika čast. Svi zastave zbog tebe. Zlatko Horvat. Kakvi ste vi luđaci, pa to je strašno. One question for captain. No question. Just photo. Just beer. Only beer. No video, just photos. To je novo, jel? Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati. Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati. Zovi, samo zovi, svi će sokolovi, za te život dati. Zovi, samo zovi, svi će sokolovi, za te život dati. Damire! Hoćeš ti povesti jednu?
Može. Odlastan se od reprezentacije gotovo. Evo ga, sad je službeno. Evo, dok traje pjesma i slavlje, vraćamo se ekipi na trg. Toliko od nas iz autobusa.